Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav coj peb moog saib lub pob tsuas siab kawg nkaus thiab txog ntshai kawg nkaus li na. Ntawm no na, no yog lub pob tsuas siab tiag tiag no. Kuv tso tom ntej rau peb sawv daws saib. Qhov no siab tiag tiag rau saum u. Ntawm qhov mej pom ntawm no yog lub taub ntseeb, nws hlauv los dai tsuag li ntawd na. Ntawm tiam no mas kuv ib leeg xwb os, tsis tuaj txiav qos pub npua ces los txog ntawm lub pob tsuas no na, zoo nkauj kawg nkaus li, siab li siab xwb. Hauv no mas dav fo thiab kev du lug, ntxim li cov tuab neeg lawv tuaj txiav diaj txiav taw los yog kawm ntoo ntawd na, ces lawv ho tuaj lawv txuj kev no ces zoo li ib txoj kev uas mus liaj mus teb du lug li no. Siab tiag tiag. Saum no mas kaub kaub lug rau tim no na, nyob hauv no mas ntxim ntshai kawg nkaus li thiab. Tom no ces yog ib co toov laj nyuam qhuav hlob thiab hav tsawb tom no na. Peb Hmoob toj siab ces yeej nkag rau hav zoov hav tsuag ces zoo li no xwb tiag. Ntawm no yog ib tug ntoo quav hlau na, siab kawg nkaus. Cov ntoo no, cov ntoo peb ua tsev nyob ces yuav cov no moog ua cov laj lwm ceeb na. Vim tias nws yiag thiab loj siab zoo nkauj ntev tsis nkhaus. Ces tus lag no ces peb ua cov tsev ib yam nkaus peb cov tsev Hmoob yom, tsev txawb ces yuav tsum tau kaw hom ntoo no ces nws kaw ib tug ntev dhau plhawv kom peb chav yom, peb Hmoob lub tsev mas muaj peb chav na.